Bismillahirrahmanirrahim. Ikatte nikanaya umma' Islam, baji' baine siagang bura'ne punna erokki anggappa kasannangang tallasa' ri tompo'na anne linoa, iami antu makase'rena anjariki tau sukkuru'. Punna nasareki dalle' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sukkuruki mange ri Ia. Kipa'matu-matu injo dalleka mange ri kabajikanga. Punna niakki nasare nauji, nacoba Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ebara' kurang dalletta, nasareki garring, nasareki malapetaka, sa'barakki. Makatallua iami antu, punna niakki panggaukang dosa, kipakajai istighfarka mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, punna kigaukang anne tallua, jari tau sukkuru', anjari tau sa'bara', siagang anjari tau appala' popporo' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mange ri sikamma dosana, insya Allah, anjariki tau anggappa kasannangang tallasa' ri lino, sanggeang mange ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala.